Санта Клаус килтерә бит инде безнең бүләктәрҙе. Исемлектәр һыу буйы була инде, анда Ҡыш бабайыбыҙ офигевать итеп ултыра тип әйтәйемме. Ҡыш бабай ул ысын киләме ул? Һаумыһығыҙ, ҡәҙерле тыңлаусылар, эфирҙа тағы ла башҡорт һөйләй. Сәлам, ҡыҙҙар. Сәлам. Сәләм, сәләм. Ҡыҙҙар, беҙ һуңғыһында юбилейный тип әйтәйекме, эфирҙы яҙҙырҙыҡ. Шуға иғтибар иттегеҙме? Эйе, 10-нсы эпизодыбыҙ сыҡты. Аллаға шөкөр, тип әйтәйек. Эйе, беҙ маладис тип үҙебеҙҙе маҡтайыҡ. Алдыбыҙға алған маҡсатты үтәп, ярты йыл эсендә барыбер ҙа апаруҡ эш эшләп ташлағанбыҙ тип әйтәйем әле. Килешәһегеҙме? Әлбиттә. Башлағанда бик ҡурҡыныс ине, нимә килеп сығыр икән тип аптырап торған инек. Әммә әйтәләр бит инде, күҙҙәр ҡурҡа, ҡул эшләй тип, беҙҙең бында тел эшләй. Аллаға шөкөр, матур ғына ятырып киләбеҙ. Күп кенә эштәр алда. Хәҙер менә һөҙөмтәләр күренә башланы тип уйлайым. Эйе, дөрөҫ. Һәм шул 6 ай эсендә бигерәк ҡыҙыҡ ҡунаҡтар белән һөйләшеп алдыҡ, ҡыҙыҡ ҡына кешеләр белән таныштыҡ. Эйе, ысынлап, Марина, әлегә ярты йыл эсендә 2 ҡунаҡ ҡына саҡырһаҡ та, беҙҙең барыһы ла алда әле. Күҙ алдында саҡырға теләгән ҡунаҡтар күп әле. Алла бирһә, артабан да ошайтып өсәүләшеп матур ғына итеп эшләһәк, килеп сығыр барыһы ла. Алла бирһә. Күпме төрлө ҡыҙыҡ хәлләр беҙҙең бында үҙебеҙ менән булып алды. Көлөшә, илаша, яндырабыҙ бит ҡыҙҙар. Эйе. Ҡайҙалыр онотоп та китәбеҙ һүҙҙәрҙе, һөйләмнәрҙе. Беҙгә бында Физалия ярҙам итә. Техник яҡтан яуаплы беҙҙең Марина. Һәм мин инде бында күбеһенсә энергия өҫтәгәнһеҙ кешелер инде. Һәм йыл бөтөп килә бит инде. Шулай ҡыҙҙар, һеҙ дә үҙегеҙ йылды йомғаҡлап ҡуйғанһығыҙҙыр инде. Әйткәндәй, һеҙҙә нисек хәҙер әҙерлектәр бара яңы йылға? Мына Раштуа тигән байрам бит инде һеҙҙең өсөн бик ҙур. Әйҙәгеҙ шуның турала һөйләшеп алайыҡ. Мин һеҙгә күп кенә ҡыҙыҡ ҡына һорауҙар әҙерләнем. Әйҙәгеҙ. Ярай, Диана, нимә белгең килә? Мин инде бик ҡыҙыҡһыныусан кеше. Шуға минең бында төрлө каверзный һорауҙар да бар. Күбеһенсә, бына хәҙер әҙерлек башландымы, хәҙер башланырға тора. Бөгөн беҙҙең яҙҙырған көн 13 декабрь бит инде. Германияла, Ангелияла нисек хәҙер бына урамдарҙа байрамдар һиҙеләме? Беҙҙә, мәҫәлән, Өфөлә ҡар юҡ, яңы йыл байрамы килеп етеүе һиҙелмәй. Шуға бәлки һеҙҙә икенсе төрлөрәктер. Эйе, беҙ әҙербеҙ. Менә шул Хэллоуин бөткәс, шул 1 ноябрҙән һуң кеше Рождествоға әҙерләнеп торалар. Украшениялар, төрлө биҙәүестәр тышта һәм магазиндарда бүләктәр өсөн, шыршы биҙәтеү өсөн 2 ай алдан бында уже башлана инде шул рождественский әҙерлек. Германияда шулай уҡтыр. Эйе, Марина, беҙҙә лә Германияла ла 2-3 ай алдан әҙерләнә башлайҙар. Мәҫәлән, йәрминкәләр ноябрь уртаһынан асыла башлай. Әле 2 йыл рәттән юҡ инде, печенье бешерелә. Шунан һуң адвентҡа әҙерлек бара. Физалия, бөтәһен дә һөйләмәй-тор, хәҙер күберәк итеп бүлеп һорауҙарҙы бирермен. Бына шундай бер һорауым тыуҙы. Ул адвент нимә була? Ул һин яңы әйтеп киттең бит инде. Адвент, ул латин теленән тәржемә иткәндә, латин теле менәнме, грек теленәнме, исламайым инде. Пришествие тип атала инде. Ул Рождествоға тиклемге арауыҡта Иисустың тыуыуына әҙерлек тип әйтәйемме. Шунан һуң шул Рождествоға тиклем 4 йәкшәмбелә шәм яндырыла инде, байрам ителә әҙерәк шул ваҡыт. 1 ай тирәһе, где-то 28 көн инде Раштуға тиклем шул адвент һанала. Беҙҙә бына хәҙер күбеһе һөйләйҙәр, адвент календарь шул буламы ул? Или икенсе төрлөмө? Ну, шул адвент календар, эйе, ул килеп сыҡҡан балалар арҡаһында, балаларҙың беләһегеҙ бит инде көтөргә түҙемлектәре етмәй, шунан һуң 1-200 йыл элек кенә барлыҡҡа килгән йола ул. Ғаиләләрҙә ата-инәйҙәр шул теге эшләй башлағандар да, хәҙер ул календарға әйләнгән инде. Һәр бер көндө 1 декабрҙан 24 декабрға тиклем берәр тәҙрәне асып, упаковканың шул шоколад ашайҙар инде, шайтып һанайҙар йәнәһе лә. Ул төрлө булырға мөмкин адвент календарҙар, хәҙер ололарға ла бар, хатта хайуандарға ла бар. Балаларға ғына ҡағылмай инде. Физалия, һеҙ әле генә менә бер пост һалдығыҙ шикелле үҙегеҙнең Инстаграмғыҙға адвент календарҙың тарихын тураһында яҙҙығыҙ бит. Кем башлаған, ҡайҙан килгән?
Эйе, мин үҙемдең шәхси аккаунтымда әҙерәк яҙғылап барам инде. Белмәйем, кеше уҡыймы минең әҙ генә подписчиктарымны уҡығандар уҡыйҙыр инде. Эйе, уның тарихына төшөп өйрәнә башлаһаң, бик ҡыҙыҡ. Һәм әйттегеҙ бит инде шул адвент календарь төрлө бүләктәр белән була, шоколадмы шунда. Һәм мында Англияда шул адвент календарь пиво белән бар. Косметик брендтары да шул календарь әйтәләр. Һәм мында кеше күп бүләк итә. Был адвент календарь ысынлап та Германияла барлыҡҡа килеп, сит илдәргә таралған. Сығышы менән Германиянан тип иҫәпләнә, әгәр тарихын уҡып ҡараһаң. Ул хәҙер бөтә Европа буйлап, Америкала ла бар, хәҙер Рәсәйҙә лә бар шикелле, Диана, һин әйткәнеңсә. Ҡала тирәһендә барҙыр инде. Эйе, мин дә бына балалар өсөн эшләгәйнем. Бер нисә йыл эшләп ҡулландыҡ, ҡыуаналар, көн һайын төрлө йылға әҙерлек бара бит инде. Төрлө саралар үткәрелә. Мәҫәлән, бөгөн шыршыны биҙәйбеҙ, иртәгә Ҡош бабайға хат яҙабыҙ, 3-нсө көнгә берәй нәмә Яңы йылға бешерәбеҙ икән ти. Яңы йыл көнөнә түгел, ә Яңы йылға арналған шундайыраҡ ҡыҙыҡ-ҡыҙыҡ саралар. Эйе, шулай күнегеүҙәр менән дә үткәрһәң була инде. Төрлө андай идеялар. Ысынлап, уны балалар бик көтөп ала. Әйткәндәй, мына бүләктәр тураһында һорау бар. Балаларға нимә бүләк итәләр Рождествоға, ололарға ниндәйерәк бүләктәр бирәләр? Мәҫәлән, беҙ бит инде Яңы йылға Ҡыш бабайға хат яҙабыҙ, балалар менән ултырып, һәм улар нимә теләй, берәй уйынсыҡмы, шундай нейҙәр яҙалар. Ә Рождествола ниндәй бүләк итеү таралған? Эйе, шул уҡтыр инде, Диана. Бала өсөн мында төрлө уйынсыҡтар, ололарға шул уҡ Рәсәйҙә һымаҡ төрлө бүләктәр. Һәм мында ул Ҡош бабай түгел, ул Санта-Клаус килтерә бит инде беҙҙең бүләктәрҙе. Әммә менә шул ҡыҙыҡ факт бар. Францияда, мәҫәлән, бүләк иткән ваҡытында ул бына берәй һинең бүләктең төҫө оҡшамаһамы, ул менән нормаль күренеш Рождествонан һуң кеше магазинға бара ала һәм үҙенең бүләген алмаштыра. Ну, ул практик яҡтан инде, практичный кешеләр инде шул Европала. Эйе, ул бар, мин аны ишеткәнем бар. Беҙ үҙебеҙ аны ҡулланған юҡ, сөнки бер-беребеҙҙән һорайбыҙ ит инде, йәки теге яҡындарыбыҙҙың нимә теләгәнен барыбер әҙерәк беләһең. Беҙҙә символик рәүештә генә, бәләкәй генә бүләктәр була. Алмаштырырға мөмкин, мин телевизорҙан ғына күргәнем бар, уны һыу буйы сират тороп әйберҙәрен алмаштыралар тип, үҙемә лә ҡыҙыҡ булғайны бер заман ҡарап ултырыуы. Но күптәре шул неместәр араһында күп нимә таралған, улар бер-береһенән һорайҙар тәүҙә, нимә теләй, нинди теләктәре бар, нимә бүләк алғыһы килә, шуны һорап тәүҙә эшләйҙәр. Ул яҡтан неместәр әҙерәк барыбер практичныйҙар тип әйтәйемме. Ул тоже нормаль күренеш, алдан һорап сюрприз эшләгең килһә лә, бер яҡтан сюрприз да булмауы мөмкин бит инде. Шуға мин дә уға хәҙер нормально ҡарайым. Беҙҙең балалар, Диана, һин әйткәнсә, шулай уҡ алдан исемлек төҙөп, исемлектәре һыу буйы була инде, анда Ҡыш бабайыбыҙ офигевать итеп ултыра тип әйтәйемме. Шулайыраҡтыр инде һеҙҙә лә. Беҙҙә балалар Ҡыш бабайға яҙмайҙар, ә бына Крискин тип атала. Крискин ул сабый Иисусҡа шуға яҙалар инде, шул килтерә уларға бүләкте. Әйткәндәй, менә хәҙер күп кенә ғаиләләрҙә мин шундай бер күренеш бар. Балалар ысынлап та Ҡыш бабай ул беҙҙең теләктәрҙе тормошҡа ашыра, ниндәй теләйем, шундай бүләк һорайым тип, кемдер iPhone, кемдер MacBook һорайҙар бит инде. Бөгөн мәктәпкә улымды алып барғанда, ул да шундайыраҡ бер хәбәр башлап ебәргәйне. Мин аны туҡтаттым да, Ҡыш бабай ул бөтә балаларға бүләк әҙерләй, ысынлап та. Әммә ләкин ул балалар өсөн булған бүләктәр. Ә һин бала булараҡ iPhone, теге нейҙәр һорай алмайһың, тием инде. Ул уйынсыҡ була ла, мәҫәлән, китап, балаға арналған берәй бүләк булырға тейеш тип аңлаттым да. Ярар, ат үтеп, улым килеште һәм ундай һорауҙар мәктәптән киләлер тип уйлайым. Ҡайһы бер ғаиләлә ысынлап та кемдер телефондар бүләк итә, компьютерҙар, кемдең ниндәй возможности бар бит инде. Әммә шундай матур байрамды боҙмаҫҡа тип уйлайым. Һәм ҡайтып барғанда инде мәктәптән улым һорай, Ҡыш бабай ул ысын киләме ул? Әллә бүләктәр ҡапыл ғына барлыҡҡа киләме шыршы аҫтында ти? Һорай бит инде. Һаман ышана әле, 9 йәш булһа ла. Физалия, һеҙҙең балалар ышанамы әле? Нисек әйтәйем, минең балалар ҡайберҙә минең менән магазинға йөрөһәләр, шул һатыуҙа булған әйберҙәрҙе күрһәләр, уйынсыҡтар, нимәләр, һорап ҡуя инде ҡыҙым, ышанырға ла, ышанмаҫҡа ла бермәй, малай әҙерәк ышана. Ну, хәҙер йәштәре бара бит инде,
ул хәтлем аңара иҫәр дип тә әйтеп булмай. Барыбер уларга олораҡ балалар ҙа әйтә бит инде шул балалар араһында. Ул Ҡыш бабай нимә юҡ дип, инәй атай ала тип. Ну, минекеләр әле ышанған була, ну, әҙерәк аңғаралар инде беҙҙән икәнен. Сөнки исемлектәрен яҙғанда ла ҡат-ҡат әйтеп, шуныһы кәрәк, быныһы кәрәк дип, минекеләр әлегә ул хәтлем ҙур бүләктәр һорамайҙар. Балаларса бәләкәй генә уйынсыҡтар инде шул, шаҡы-шоҡо. Бына ҙурыраҡ бүләктәрҙе ул бында күбеһенсә йәшенә ҡарап, кәрәкме, кәрәкмәйме, шуныһына ҡарап, телефонды беҙҙә күптәрҙең кеҫә телефоны башланғыс кластарҙа юҡ. Ул артабан икенсе мәктәпкә күскәс кенә 5-нсе, 6-нсы кластарҙа ғына барлыҡҡа килә. Һәм ул теге интернетта ултырыр өсөн түгел, кәрәк булған өсөн юлда, сөнки улар өйҙән уже йөрөп уҡыйҙар автобус менән, йыраҡҡараҡ, шундайыраҡ инде бында хәлдәр. Беҙҙә серле рәүештә бүләктәрҙе шым ғына балалар күрмәгәндә, беребеҙ балаларҙы әүрәтеп, улар күрмәгәндә елка аҫтына һалабыҙ ҙа, шунан һуң аҙаҡтан ашағандан һуң ғына ултырып кискеһен, шунан һуң ғына асалар инде. Сабый Иисус килтереп киткән тип әйтәбеҙ ҙә, шуның менән булды. Былай күренеп йөрөмәй инде. Әйткәндәй, Иисус сабый тигән ул восточный яҡта Германияның, киреһенсә Вайнахсман, ул беҙҙеңсә Ҡыш бабай була. Шуны әйтеп үтәйем әле айырмаһы. Был элекке совет нейенә ҡараған яҡтарҙа Германияла Ҡыш бабай килә, беҙҙең яҡта инде сабый Иисус. Бына 31 декабрҙе официаль байрам итеп 20-нче йылда ғына индерҙеләр. Мына һеҙҙең илдәрҙә 24-25 декабрь Рождество бит инде. Улар һеҙҙең ял көнө тип һаналамы, әллә эш көнөмө? Беҙҙә Германияла ял көнө, унда береһе лә эшләмәй. Күп кенә кәрәк булмаған магазиндар ябыҡ, 24-е, 25-е, 26-һы 3 көн ябыҡ. Хатта теге аҙыҡ-түлек магазиндары ла ябыҡ булырға мөмкин. Әммә ҙурыраҡ супермаркеттар яртышар көн эшләүе мөмкин. Әммә 24-е бөтә нимә ябыҡ. Ҡыҙыҡ. 24-те беҙҙә ял көнө түгел, 25-нсе һәм 26-нсы ял көндәр. Англияда 25-нсе байрам итәләр, уны шул байрам ашы буламы? Рождественский өҫтәл. Францияда, мәҫәлән, 24-нсеһендә. Эйе, беҙҙә Германияла 24-те байрам итәләр, шул көндө байрам ашы, байрам өҫтәле, шунан һуң бүләктәр шул көндө бирелә, кискә табан инде. 25-е, 26-һы туғандар менән байрам итәбеҙ. Мәҫәлән, 24-те ғаилә үҙе генә байрам итергә мөмкин, балалары һәм инәй атаһы. 25-е, 26-һы унда уже өләсәләре, олаталары, башҡа туғандары, әбеләре, бабалары менән осрашып, ашарға барырға, йәки үҙҙәрендә ашарға бешереп шайтып байрам итәләр инде. 3 көн буйына ашайбыҙ ҙа ашайбыҙ дип әйтәйем әле. Бик ҡыҙыҡ. Беҙ ашайбыҙ бит инде. 31-нән ҡалған 1-нсе ғинуарға салаттарҙы бик яратабыҙ. Тағы ла бер шундай һорау, мына беҙҙең традицион салат, ул бит инде Яңы йылға оливье һәм сельдь под шубой тип әйтәбеҙ. Һеҙҙә ниндәй шундай бер ашамлыҡтар бармы ул Рождествоға ғына әҙерләнә торған? Ошо урында эфирыбыҙҙы тамамлайбыҙ. Был һорауға һәм башҡа ҡыҙыҡлы һорауҙарға беҙҙең яуаптарыбыҙҙы киләһе эфирыбыҙҙа тыңлаясаҡһығыҙ. Әлегә һау булығыҙ.